Tere. Mul on väga hea meel siin mängida ja eriti kuulda Heartwinni poolt mängituna, et meil on tõesti nii palju ägedaid lugusid. Need on sellised vanad hitid. Ja Parmupilli peal on ka hästi palju ägedaid lugusid ja hiljuti ma avastasin ühe viiulipolka, mis passib väga hästi mängida selle väikse pilli peal. Tegemist on suisleppa polkaga ja mänginud on seda kunagi Karl Leesment. Viljandimaalt. Ja kuna me torupilli mängijatega tähistame veel käesoleval aastal päris mitme tähtsa inimese sünnipäeva just torupilli valdkonnas, siis ma tahaksin mängida ka ühe neist tähtsatest inimestest repertuaarist, kõlas päris naljakalt. Aga igal juhul Juhan Maaker ehk torupilli Juss Hiiumaalt oleks saanud täna sellel aastal siis 175-aastaseks. Ja ma üldse ei kahtlegi, et ta praegu sel ajalgi 175-aastasena mängiks nii nagu me kõik mäletame tema salvestustest ja piltide pealt on ka näha, kui ägedasti ta mängis või oli. Ja tema repertuaarist temale mõeldes mängin ühe loo, mille pealkirja ma avastasin olevat Pruut tüdruku lugu.